Family and friends. Vocabulary. Phrases to talk about family and friends. Important verbs. Separable and inseparable verbs. Past tense. Preterite and perfect. Family and friends play a crucial role in everyone's life. One of the main topics when doing small talk is definitely the family, and therefore it is important to know how to express yourself and say if you have siblings and how your parents are. It is also important for you to know how to describe your best friend or your friendship group. In this lesson, you will learn the most important phrases and vocabulary when it comes to this topic. First, you need to know the names of family members in German. Vocabulary. Die Familienmitglieder. Family members. Again, die Familienmitglieder. Family members. Die Mutter. Mother. Again, that's die Mutter. Mother. Der Vater. Father. Again, that's der Vater. Father. Die Eltern. Parents. Again, that's die Eltern. Parents. Die Ehefrau. Wife. Again, that's die Ehefrau. Wife. Der Mann. Man. Again, der Mann. Man. Der Sohn. Son. Again, that's der Sohn. Son. Die Tochter. Daughter. Again, that's die Tochter. Daughter. Die Kinder. Children. Again, that's die Kinder. Children. Der Bruder. Brother. Again, that's der Bruder. Brother. Die Schwester. Sister. Again, that's die Schwester. Sister. Die Geschwister. Siblings. Again, that's die Geschwister. Siblings. Der Cousin. Die Cousine. Cousin. Again, that's der Cousin. Die Cousine. Cousin. Die Verwandtschaft. Relatives. Again, that's die Verwandtschaft. Relatives. Die Tante. Aunt. Again, that's die Tante. Aunt. Der Onkel. Uncle. Again, that's der Onkel. Uncle. Der Neffe. Nephew. Again, that's der Neffe. Nephew. Die Nichte. Niece. Again, die Nichte. Niece. Die Großeltern. Grandparents. Again, that's die Großeltern. Grandparents. Die Oma. Grandmother. Again, that's die Oma. Grandmother. Der Großvater. Grandfather. Again, that's der Großvater. Grandfather. Der Enkel. Grandson. Again, that's der Enkel. Grandson. Die Enkelin. Granddaughter. Again, that's die Enkelin. Granddaughter. Die Enkelkinder. Grandchildren. Again, that's die Enkelkinder. Grandchildren. Die Schwiegereltern. Schwiegermutter. Schwager, etc. In-laws. Die Schwiegereltern. Schwiegermutter, Schwager, etc. In-laws. Der Ehepartner. Spouse. Again, that's der Ehepartner. Spouse. Die Stiefmutter. Der Stiefvater. Stepmother. Stepfather. Again, that's die Stiefmutter. Der Stiefvater.
stepmother, stepfather. Der Stiefsohn, die Stieftochter. Stepson, stepdaughter. Again, that's der Stiefsohn, die Stieftochter. Stepson, stepdaughter. Die Stiefschwester, der Stiefbruder. Stepsister, stepbrother. Again, that's die Stiefschwester, der Stiefbruder. Stepsister, stepbrother. Die Halbschwester. Half sister. Again, die Halbschwester, half sister. Der Halbbruder. Half brother. Again, that's der Halbbruder, half brother. Die Familie. Family. Again, that's die Familie, family. Die Gegend. Area. Again, die Gegend, area. Der Freund, the friend. Can also be the boyfriend. Again, that's der Freund, the friend. Can also be the boyfriend. Die Freundin, the female friend. Can also be the girlfriend. Die Freundin, the female friend. Can also be the girlfriend. Die Freunde, the friends. Again, that's die Freunde, friends. Der Freundeskreis, the friend group. Again, that's der Freundeskreis, the friend group. Die beste Freundin, der beste Freund. The best friend. Again, that's die beste Freundin, der beste Freund, the best friend. Other important words for this lesson. Since we often describe ourselves and our family members or friends, we need to know the body parts. Die Körperteile, body parts. Again, that's die Körperteile, body parts. Das Gesicht, face. Again, that's das Gesicht, face. Das Auge, eye. Again, das Auge, eye. Die Augen, eyes. Again, that's die Augen, eyes. Das Haar, hair. Again, that's das Haar, hair. Die Haare, hair. Again, die Haare, hair. Die Augenbrauen, eyebrows. Again, die Augenbrauen, eyebrows. Der Mund, mouth. Again, der Mund, mouth. Die Lippen, lips. Again, die Lippen, lips. Die Nase, nose. Again, die Nase, nose. Das Nasenloch, nostril. Again, das Nasenloch, nostril. Das Kinn, chin. Again, das Kinn, chin. Das Ohr, ear. Again, das Ohr, ear. Die Ohren, ears. Again, die Ohren, ears. Die Stirn, forehead. Again, die Stirn, forehead. Die Wange, cheek. Again, die Wange, cheek. Die Wimpern, eyelashes. Again, die Wimpern, eyelashes. Der Zahn, tooth. Again, der Zahn, tooth. Die Zähne, teeth. Again, die Zähne, teeth. Die Zunge, tongue.
Again, die Zunge, tongue. Der Arm, arm. Again, der Arm, arm. Die Arme, arms. Again, die Arme, arms. Der Bauch, stomach. Again, der Bauch, stomach. Das Bein, leg. Again, das Bein, leg. Die Beine, legs. Again, that's die Beine, legs. Die Brust, breast. Again, that's die Brust, breast. Der Ellenbogen, elbow. Again, that's der Ellenbogen, elbow. Der Hals, neck. Again, der Hals, neck. Der Kopf, head. Again, that's der Kopf, head. Das Knie, knee. Again, that's das Knie, knee. Der Rücken, back. Again, that's der Rücken, back. Die Schulter, shoulder. Again, that's die Schulter, shoulder. Die Hand, hand. Again, die Hand, hand. Das Handgelenk, wrist. Again, das Handgelenk, wrist. Die Faust, fist. Again, die Faust, fist. Der Finger, finger. Again, der Finger, finger. Der Daumen, thumb. Again, der Daumen, thumb. Der Fuß, foot. Again, der Fuß, foot. Der Zeh, toe. Again, der Zeh, toe. Die Wade, calf. Again, that's die Wade, calf. Der Po, bottom. Again, der Po, bottom. Now, let's look at some things you could say about your family in a simple conversation, when you want to describe the size of your family and the number of family members. Ich komme aus einer kleinen, großen Familie. I come from a small, big family. Again, that's ich komme aus einer kleinen, großen Familie. I come from a small, big family. Es gibt, Anzahl, Personen in meiner Familie. There are, number, people in my family. Again, that's es gibt, Anzahl, Personen in meiner Familie. There are, number, people in my family. Mein Bruder, meine Schwester, Name, lebt in Berlin. Er, sie, ist, Beruf. My brother, sister, name, lives in Berlin. He, she is an occupation. Again, that's mein Bruder, meine Schwester, Name, lebt in Berlin. Er, sie, ist, Beruf. My brother, sister, name, lives in Berlin. He, she is an occupation. When you want to describe whom you look like and how you or your family members look. Ich sehe aus wie mein Vater. Wir haben beide braune Augen und schwarzes Haar. I look like my dad. We both have brown eyes and black hair. Again. Ich sehe aus wie mein Vater. Wir haben beide braune Augen und schwarzes Haar. I look like my dad. We both have brown eyes and black hair. Ich bin sehr anders als meine Mutter. Sie ist gesprächig und ungeduldig. Aber ich bin sehr schüchtern und geduldig. I'm very different from my mom. She is talkative and not patient at all.
but I am very shy and patient. Again. Ich bin sehr anders als meine Mutter. Sie ist gesprächig und ungeduldig. Aber ich bin sehr schüchtern und geduldig. I'm very different from my mom. She is talkative and not patient at all. But I am very shy and patient. Meine Schwester bleibt gerne zu Hause und hört Musik. Aber ich bevorzuge Sport im Freien. My sister likes to stay home and listen to music. But I prefer outdoor sports. Again that's. Meine Schwester bleibt gerne zu Hause und hört Musik. Aber ich bevorzuge Sport im Freien. My sister likes to stay home and listen to music. But I prefer outdoor sports. Mein Bruder macht gerne Sport. Aber ich lese und schaue lieber Filme. My brother enjoys playing sports. But I prefer reading and watching movies. Again that's. Mein Bruder macht gerne Sport. Aber ich lese und schaue lieber Filme. My brother enjoys playing sports. But I prefer reading and watching movies. Wir essen am Wochenende immer zusammen Mittag. Manchmal machen wir einen Ausflug. We always have lunch together at the weekend. Sometimes we go on a trip. Again that's. Wir essen am Wochenende immer zusammen Mittag. Manchmal machen wir einen Ausflug. We always have lunch together at the weekend. Sometimes we go on a trip. Wir sehen uns nicht oft, aber ich rufe meine Eltern, Geschwister einmal pro Woche, Tag an. We do not see each other often, but I call my parents, siblings, once a week, day. Again. Wir sehen uns nicht oft, aber ich rufe meine Eltern, Geschwister einmal pro Woche, Tag an. We do not see each other often, but I call my parents, siblings, once a week, day. Ich wohne in der Nähe meines Bruders, meiner Cousine, und wir gehen jede Woche essen. I live near my brother, cousin, and we go out to eat every week. Again that's. Ich wohne in der Nähe meines Bruders, meiner Cousine, und wir gehen jede Woche essen. I live near my brother, cousin, and we go out to eat every week. Mein Bruder lebt weit weg, aber ich besuche ihn jeden Winter. My brother lives far away, but I visit him every winter. Again that's. Mein Bruder lebt weit weg, aber ich besuche ihn jeden Winter. My brother lives far away, but I visit him every winter. There's really no limit to what you can talk about. Talk about their personality, their looks or the things they like to do. Meine Oma ist sehr klein. Sie hat graue Haare und blaue Augen. Ihre Beine tun ihr manchmal weh. My grandma is very short. She has grey hair and blue eyes. Her legs hurt sometimes. Again that's. Meine Oma ist sehr klein. Sie hat graue Haare und blaue Augen. Ihre Beine tun ihr manchmal weh. My grandma is very short. She has grey hair and blue eyes. Her legs hurt sometimes. Meine Tante besucht uns oft. Sie ist sehr aktiv und sportlich. Sie hat lange Beine und schöne, dünne Arme. Ihr Gesicht ist sehr schön und sie hat schöne, weiße Zähne. My aunt visits us often. She is very active and athletic. She has long legs and nice, thin arms. Her face is very beautiful and she has beautiful white teeth. Again. Meine Tante besucht uns oft. Sie ist sehr aktiv und sportlich. Sie hat lange Beine und schöne, dünne Arme. Ihr Gesicht ist sehr schön und sie hat schöne, weiße Zähne. My aunt visits us often. She is very active and athletic. She has long legs and nice, thin arms. Her face is very beautiful and she has beautiful white teeth. You can also describe your friends in the same way and talk about them. Ich habe eine beste Freundin. Sie heißt Maria.
Sie ist sehr hübsch. Sie hat lange, dunkle Haare und braune Augen. Ihre Lippen sind sehr voll und ihre Nase klein. Sie arbeitet zurzeit als Model. Ich bewundere sie deswegen. I have a best friend. She's called Maria. She's very pretty. She has long dark hair and brown eyes. Her lips are very full and her nose is small. She's currently working as a model. I admire her for that. Again? Ich habe eine beste Freundin. Sie heißt Maria. Sie ist sehr hübsch. Sie hat lange, dunkle Haare und braune Augen. Ihre Lippen sind sehr voll und ihre Nase klein. Sie arbeitet zurzeit als Model. Ich bewundere sie deswegen. I have a best friend. She's called Maria. She's very pretty. She has long dark hair and brown eyes. Her lips are very full and her nose is small. She's currently working as a model. I admire her for that. Ich gehe oft mit meinem Freund Fußball spielen. Er ist sehr cool. Wir trainieren zusammen und ich finde, er ist sehr talentiert. Er ist auch ziemlich schnell. I often go to play football with my friend. He's very cool. We train together and I think he's very talented. He's also pretty fast. Again, that's. Ich gehe oft mit meinem Freund Fußball spielen. Er ist sehr cool. Wir trainieren zusammen und ich finde, er ist sehr talentiert. Er ist auch ziemlich schnell. I often go to play football with my friend. He's very cool. We train together and I think he's very talented. He's also pretty fast. You can also ask someone about their family or friends. Geht es deinen Eltern gut? Are your parents doing well? Again. Geht es deinen Eltern gut? Are your parents doing well? Lebst du noch bei deinen Eltern? Do you still live with your parents? Again, that's. Lebst du noch bei deinen Eltern? Do you still live with your parents? Lebst du in der Nähe von deinen Familienmitgliedern? Do you live near any family members? Again, that's. Lebst du in der Nähe von deinen Familienmitgliedern? Do you live near any family members? Wo wohnt deine Familie? Where does your family live? Again, that's. Wo wohnt deine Familie? Where does your family live? Siehst du deine Familie häufig? Do you see your family frequently? Again, that's. Siehst du deine Familie häufig? Do you see your family frequently? Wie ist deine Mutter, dein Vater, deine Schwester, dein Bruder und so weiter? How's your mother, father, sister, brother, etc. like? Again. Wie ist deine Mutter, dein Vater, deine Schwester, dein Bruder und so weiter? How's your mother, father, sister, brother, etc. like? Hast du einen besten Freund, Freunde? Do you have a best friend, friends? Again, that's. Hast du einen besten Freund, Freunde? Do you have a best friend, friends? Was machst du so mit deinen Freunden? What do you do with your friends? Again, that's. Was machst du so mit deinen Freunden? What do you do with your friends? Möchtest du etwas mit mir unternehmen? Do you want to do something? Again, that's. Möchtest du etwas mit mir unternehmen? Do you want to do something? You can respond easily. Meinen Eltern geht es gut. My parents are doing well. Again, that's. Meinen Eltern geht es gut. My parents are doing well. Mein Vater wird alt, aber sonst ist er gesund. My father is getting old, but otherwise healthy. Again, that's. Mein Vater wird alt, aber sonst ist er gesund. My father is getting old, but otherwise healthy. Meine Mutter hat sich über Herzschmerzen beschwert. Ich hoffe, es ist nichts Ernstes. My mother has been complaining about heart pain. I hope it is not anything serious.
Again. Meine Mutter hat sich über Herzschmerzen beschwert. Ich hoffe, es ist nichts Ernstes. My mother has been complaining about heart pain. I hope it is not anything serious. Ja, ich lebe mit meinen Eltern zusammen. Yeah, I live with my parents. Again that. Ja, ich lebe mit meinen Eltern zusammen. Yeah, I live with my parents. Nur noch ein Jahr, bis ich wieder auf die Beine komme. Just for another year until I get back on my feet. Again that. Nur noch ein Jahr, bis ich wieder auf die Beine komme. Just for another year until I get back on my feet. Nein, ich bin vor einigen Jahren ausgezogen. Ich habe jetzt eine eigene Wohnung. No, I moved out several years ago. I have my own apartment now. Again that. Nein, ich bin vor einigen Jahren ausgezogen. Ich habe jetzt eine eigene Wohnung. No, I moved out several years ago. I have my own apartment now. Meine Familie lebt in München. My family is in Munich. Again. Meine Familie lebt in München. My family is in Munich. Meine Familie lebt in der Gegend, daher sehe ich sie normalerweise einmal im Monat. My family lives in the area, so I usually see them once a month. Again that. Meine Familie lebt in der Gegend, daher sehe ich sie normalerweise einmal im Monat. My family lives in the area, so I usually see them once a month. Mein Vater ist sehr groß und auf den ersten Blick scheint er sehr streng zu sein. My father is very tall and he seems strict at first. Again. Mein Vater ist sehr groß und auf den ersten Blick scheint er sehr streng zu sein. My father is very tall and he seems strict at first. Meine Schwester ist sehr schön und klug. My sister is very beautiful and smart. Again that's. Meine Schwester ist sehr schön und klug. My sister is very beautiful and smart. Mein Bruder ist schlecht in der Schule, aber er ist sehr talentiert, wenn es um Musik geht. My brother is bad at school, but he is very talented when it comes to music. Again that's. Mein Bruder ist schlecht in der Schule, aber er ist sehr talentiert, wenn es um Musik geht. My brother is bad at school, but he is very talented when it comes to music. Besides family, there are always friends who are a great conversation topic. Take a look at these phrases. Wie lange seid ihr schon Freunde? How long have you been friends? Again. Wie lange seid ihr schon Freunde? How long have you been friends? Wie lange kennt ihr euch? Since when do you know each other? Again that's. Wie lange kennt ihr euch? Since when do you know each other? Seid ihr zusammen aufgewachsen? Did you grow up together? Again. Seid ihr zusammen aufgewachsen? Did you grow up together? Seid ihr zusammen zur Schule gegangen? Did you go to school together? Again that's. Seid ihr zusammen zur Schule gegangen? Did you go to school together? Wie habt ihr euch kennengelernt? So, how did you meet? Again that's. Wie habt ihr euch kennengelernt? So, how did you meet? Respond like this. Wir sind Freunde seit der High School. We have been friends since high school. Again. Wir sind Freunde seit der High School. We have been friends since high school. Ich denke, es ist schon 15 Jahre her. I think it has been like 15 years. Again that's. Ich denke, es ist schon 15 Jahre her. I think it has been like 15 years. Wir sind zusammen aufgewachsen. Unsere Eltern lebten ziemlich nahe, also waren wir praktisch Nachbarn. Again that's. Wir sind zusammen aufgewachsen. Unsere Eltern lebten ziemlich nahe, also waren wir praktisch Nachbarn. We grew up together. Our parents lived pretty close, so we were basically neighbors. Again that's. Wir sind zusammen aufgewachsen. Unsere Eltern lebten ziemlich nahe, also waren wir praktisch Nachbarn. We grew up together. Our parents lived pretty close, so we were basically neighbors. Wir sind seit der 6. Klasse in dieselbe Schule gegangen. We've been in the same school since grade 6. Again that's. Wir sind seit der 6. Klasse in dieselbe Schule gegangen.
We have been in the same school since grade 6. Wir haben uns in der Grundschule kennengelernt und sind auf die gleiche Schule gegangen. We met in elementary school and started going to the same high school. Again, that's. Wir haben uns in der Grundschule kennengelernt und sind auf die gleiche Schule gegangen. We met in elementary school and started going to the same high school. Wir fingen an dieselbe Universität zu gehen. We started going to the same university. Again. Wir fingen an dieselbe Universität zu gehen. We started going to the same university. Wir haben uns auf einer Party kennengelernt. Wir sind seitdem enge Freunde. We met at a party. We have been close friends since. Again, that's. Wir haben uns auf einer Party kennengelernt. Wir sind seitdem enge Freunde. We met at a party. We have been close friends since. Wir haben uns in der High School im Matheunterricht kennengelernt. We met in high school in our math class. Again. Wir haben uns in der High School im Matheunterricht kennengelernt. We met in high school in our math class. Important verbs. Geben. To give. Again, that's geben. To give. Leben. To live. Again, leben. To live. Sehen. To see. Again, that's sehen. To see. Bleiben. To stay. Again, bleiben. To stay. Spielen. To play. Again, that's spielen. To play. Gehen. To go. Again, that's gehen. To go. Ausziehen. To move away. Again, that's ausziehen. To move away. Einziehen. To move in. Again, that's einziehen. To move in. Aufwachsen. To grow up. Again, that's aufwachsen. To grow up. Kennenlernen. To meet. Again, that's kennenlernen. To meet. You need to know that there can be some exceptions and differences when it comes to verbs and how they are conjugated. The verb stem of some verbs is changing when we conjugate them. For example, the verb geben. To give. Geben. I converts to I. Ich gebe. Du gibst. Er, sie, es gibt. Wir geben. Ihr gebt. Sie geben. Du gibst ihm den Ball. You give him the ball. Again. Du gibst ihm den Ball. You give him the ball. It is the same with the verb nehmen, to take. Nehmen. Ich nehme. Du nimmst. Er, sie, es nimmt. Wir nehmen. Ihr nehmt. Sie nehmen. Sie nimmt das Buch. She takes the book. Again, that's. Sie nimmt das Buch. She takes the book. The verbs leben, bleiben, spielen, gehen are being conjugated regularly like the verbs kommen, heißen, wohnen, and most of the other verbs. But the verb sehen is facing some changes. Sehen. I converts to IE. Ich sehe. Du siehst. Er, sie, es sieht. Wir sehen. Ihr seht. Sie sehen. Du siehst fern. You watch TV. Again, that's. Du siehst fern. You watch TV.
Something very important and common in the German language is separable verbs. There are separable and inseparable verbs. Separable verbs consist of the prefix and the verb. Examples: ausziehen, to move out. Aus plus ziehen. Einkaufen, to shop. Ein plus kaufen. Verstehen, to understand. Ver plus stehen. Examples: Ich gehe gleich einkaufen. I will go shop. Ich kaufe nicht so gern ein. I do not like to shop. Er sieht elegant aus. He looks elegant. Ich muss ausziehen. I need to move out. Ich ziehe morgen aus. I'm moving out tomorrow. The prefix modifies the meaning of the verb. Aufwachsen has something to do with wachsen. Einkaufen has something to do with kaufen. In the present and past tense, the prefix stands at the end of the sentence. In the past participle, ge stands between the prefix and the verb. However, we will cover the past tenses later. Here is just an example. Kaufen, eingekauft. There is also the case where we have separable verbs that consist of two verbs, kennen and lernen. Kennenlernen. Kennenlernen means to meet someone or to get to know someone, but the word consists of two verbs that have two meanings. Kennen means to know, and lernen means to learn. Prefixes for separable verbs. Ab. Abfahren, to drive away. An. Ankommen, anprobieren, to arrive, to try on. Auf. Aufstehen, to get up. Aus. Aussehen, to look like. Bei. Beibringen, to teach. Ein. Einpacken, to pack. Los. Losgehen, to go. Mit. Mitkommen, to come along. Nach. Nachmachen, to mimic. Vor. Vorstellen, to introduce. Zu. Zumachen, to close. There are also inseparable verbs. The prefix here is unstressed. Ich kann das nicht verstehen. I cannot understand this. The prefix changes the meaning of the verb. Verstehen has nothing to do with stehen, to stand. In the present tense and the preterite, the prefix stands together with the verb. Ich verstehe das nicht. I do not understand this. Bekommen, to get. Ich habe einen neuen Laptop bekommen. I have got a new laptop. Prefixes for inseparable verbs. Bekommen, to get. Gefallen, to like. Empfehlen, to recommend. Entschuldigen, to apologize. Erzählen, to tell. Missbrauchen, to abuse. Verstehen, to understand. Zerstören, to destroy. There are also some other cases, and we will go over them in this section so that you do not get confused in the following chapters. If the verb stem is ending with eln, sammeln, to collect,
the E is gone in the first person singular, ich, and the first person plural, wir. And in the third person plural, sie, the verb stem gets the ending N. Sammeln. Ich sammle. Du sammelst. Er, sie, es sammelt. Wir sammeln. Ihr sammelt. Sie sammeln. In some verbs, when conjugating them, the vowel changes in the verb stem. The vowel change occurs only in the second person singular, du, and the third person singular, er, sie, es. A converts to ä in schlafen, to sleep. Schlafen. Ich schlafe. Du schläfst. Er, sie, es schläft. Wir schlafen. Ihr schlaft. Sie schlafen. Another example. Laufen. To walk. Walk fast. Laufen. Ich laufe. Du läufst. Er, sie, es läuft. Wir laufen. Ihr lauft. Sie laufen. And another one. Tragen. To carry. Tragen. Ich trage. Du trägst. Er, sie, es trägt. Wir tragen. Ihr tragt. Sie tragen. Before we move on to bigger stuff, we also need to cover the past tenses. It is important for you to know the basics. So let's get that done now. Past tense. The preterite is past tense and is mostly used in narratives and written texts. The first and third person in the past tense is always the same. Regular verbs. Ich gets the ending te, te. Du gets the ending test, test. Er, sie, es gets te, t. Wir gets ten, ten. Ihr gets tet, tet. Sie gets ten, ten. For example, kaufen, to buy. Ich kaufte. Du kauftest. Er, sie, es kaufte. Wir kauften. Ihr kauftet. Sie kauften. Ich kaufte mir ein Buch. I bought myself a book. Again. Ich kaufte mir ein Buch. I bought myself a book. Regular verbs with the verb stem ending t. Arbeit. Arbeiten. To work. Die. Baden. To bath. Tm. Atmen. To breathe. Chn. Zeichnen. To draw. Ffn. Öffnen. To open. Here are the endings. For ich, ete, ete. For du, etest, etest. For er, sie, es, ete, ete. For wir, it's eten, eten. For ihr, it's etet, etet. For sie, it's eten, eten. Examples. Ich arbeitete in einer großen Firma. I have worked in a big company. Or, du öffnetest die Tür. You opened the door. And, ihr zeichnetet das Haus.
You drew the house. Warten. To wait. Ich wartete. Du wartetest. Er, sie, es wartete. Wir warteten. Ihr wartetet. Sie warteten. Example. Sie warteten auf den Zug. They waited for the train. Again. Sie warteten auf den Zug. They waited for the train. Irregular verbs. Ich gets no ending. Du gets st. St. Er, sie, es gets no ending. Wir gets en, n. Ihr gets t, t. And sie gets en, n. For example, gehen. To go, to walk. Ich ging. Du gingst. Er, sie, es ging. Wir gingen. Ihr gingt. Sie gingen. Sie ging mit John zur Grundschule. She went with John to primary school. Again. Sie ging mit John zur Grundschule. She went with John to primary school. Lassen. To let go. Ich ließ. Du liest. Er, sie, es ließ. Wir ließen. Ihr liest. Sie ließen. Wir ließen ihn laufen. We let him run. Again. Wir ließen ihn laufen. We let him run. Another past tense is the perfect. The perfect, completed presence, we use for completed actions in which the result of the sequence is in the foreground. In the spoken language, we often use the perfect instead of the preterite. In our simple explanation, you will learn the rules for using and creating the perfect. Example. Patrick ist gestern mit Anna ins Kino gegangen. Er hat seine Jacke dort vergessen. Perfect is formed by the conjugated form of the auxiliary verb haben or sein and the past participle at the end of the sentence. Perfect is haben, sein plus something plus participle perfect. Participle perfect can also be called participle to. It comes as part of certain verb forms, but, like the participle one, can also be used as an adjective, adverb, or noun. The most common use of participle to as part of a verb is the perfect form we use most of the time in everyday life when we tell something that has been experienced. Added to this is the corresponding form of the auxiliary verb haben or sein. The participle to, also called middle word, is used for the formation of the perfect. Gestern haben wir einen Test geschrieben. Yesterday we wrote a test. Der Bus ist abgefahren. The bus drove away. Ich habe mit ihr den ganzen Tag telefoniert. I have talked with her on the phone the whole day. And now we will take a look at the formation of the verbs. Regular verbs. We add to the verb stem prefix ge and ending t. Machen, gemacht. To do, done. Ich habe die Hausaufgaben gemacht. I did the homework. Or kaufen, gekauft. To buy, bought. Du hast ein Buch gekauft. You have bought a book. And in zeigen, gezeigt. To show, shown. Er hat ihr die Tür gezeigt. He has shown her the door. Ich habe eine Ausbildung gemacht. I have done an apprenticeship. For the verbs whose verb stem ends with t, d, tm, chn, ffn.
addition to the verb stem, prefix ge and suffix et. Like in warten, gewartet. To wait, have waited. Ich habe den ganzen Tag gewartet. I have waited the whole day. Or baden, gebadet. To bath. Er hat gebadet. He took a bath. Atmen, geatmet. To breathe, have breathed. Sie hat schwer geatmet. She breathed heavily. Zeichnen, gezeichnet. To draw, drew. Wir haben das Bild gezeichnet. We drew the picture. Öffnen, geöffnet. To open, have opened. Sie hat mir die Tür geöffnet. She has opened the door for me. Irregular verbs. There are also irregular verbs like in the English language. The perfect participle of the irregular verbs has to be memorized. It usually ends in en, n. Treffen, getroffen. To meet, have met. Wen hast du getroffen? Who did you meet? Or denken, gedacht. To think, have thought. Ich habe an dich gedacht. I have thought about you. Separable verbs. For the regular and irregular separable verbs, the prefix ge is between the verb prefix and the verb stem. Einkaufen. Eingekauft. To shop, have shopped. Ich habe heute eingekauft. I have shopped today. Ausfüllen. Ausgefüllt. To fill out. Have filled out. Hast du das Formular ausgefüllt? Did you fill out the form? Aufstehen. Aufgestanden. To stand up. Have stood up. Ich bin um 9 Uhr aufgestanden. I stood up at 9 o'clock. Past participle perfect without ge. For regular and irregular inseparable verbs with be, ge, emp, ent, er, miss, ver, zer, there is no prefix ge, ge. Bestehen, bestanden. To pass, have passed. Ich habe die Prüfung bestanden. I have passed the exam. Gefallen, gefallen. To like, have liked. Dir hat das Spiel gefallen. You have liked the game. Empfinden, empfunden. To feel, have felt. Wir haben Glück empfunden. We have felt luck. Entschuldigen, entschuldigt. To apologize, have apologized. Ich habe mich bei dir entschuldigt. I have apologized to you. Erzählen, erzählt. To tell, have told. Er hat mir eine Geschichte erzählt. He has told me a story. Missbrauchen, missbraucht. To abuse, have abused. Sie hat sein Vertrauen missbraucht. She has abused his trust. Verstehen, verstanden. To understand, have understood. Ich habe es verstanden. I have understood it. As you can see, it is not that hard, and you will get better when it comes to past tense as you go. Try to remember the verbs and their forms in the perfect as you go through the lessons. You will be able to memorize and practice it.